esperando uma grande partida, muita emoção. O Flamengo está preparado para isso, veio preparado, está aqui para ganhar e vai levar o título. Va a ser interesante, va a ser un partido duro, trabado, pero obvio, va a ganar River, ninguna duda. Vamos a hacer los años, jugadores también dirigentes.